Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta biliyorsunuz şiş örgüsü çok güzel bir yaka çalışması yapmıştık. Bu hafta da yakamıza takım olarak bir şapka çalışması yapacağız. Geçen hafta da söylediğim gibi önümüzdeki günlerde de bu modelle çok güzel bir takım oluşturacağız. Şimdi kullanacağım malzemeleri söyleyeyim arkadaşlar. Daha sonra birlikte yapımına geçelim. Alize Baby bez kullanacağım arkadaşlar. İp olarak 100 gram ağırlığında 240 metre uzunluğunda bambu karışımlı bir ip. 3,5 numara tığ kullanacağım tomurcuklarımı yapmak için. Ve yine 3,5 numara misinalı şiş kullanacağım ama misinalı şiş kullanmanız gerekmiyor arkadaşlar. Normal şişle de örebilirsiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Şimdi malzemelerimiz de hazırsa yapımına geçelim. Şişime 7 tane ilmek attım. Şimdi bu sıradan itibaren ne yapıyorsak aynı işlemleri tekrarlayarak diğer yapraklarımızda oluşturacağız. O yüzden bu sıradan itibaren iyi izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi bundan sonraki yapraklarda da aynı işlemi yapacağız. İlk ilmeğimizi her zaman örüyoruz. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz, bir tane dolama yapıyorum. Tekrar bir düz, bir dolama ve bir düz. Bir tane ters ilmek öreceğim. İpi ön alıyorum. Ters olarak ördüm ama ilmeğimi şişimden çıkarmıyorum. Bir de bu kanadından giriyorum ve bir tane daha ters örüyorum. Yani bir ilmek içerisinden iki tane ilmek çıkarmış oldum ve o iki ilmeği de ters olarak ördüm. Sıra sonunda iki ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Baştaki iki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1 2 3 4 ve 5. Sıra sonundaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ön yüzümdeyim. İpli kısmımız örgümüzün ön yüzü. Yine ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi yine bir önceki ön yüzümüzde olduğu gibi bir tane ilmeğin içerisinden iki tane ilmek alacağım ve ikisini de ters olarak öreceğim. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Önce arka kanadından giriyorum. Bir tane ters örüyorum. Daha sonra kendimden tarafta olan kanadından giriyorum ve bir tane ters örüyorum. İki tane ters ilmeğim oldu. Burada yine bir tane ters öreceğim ve sondaki iki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Baştaki iki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve 7 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Sondaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzümdeyim. İlk ilmeğimi ters örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi yine artırma işlemi yapacağız. İpimi kendimden tarafa aldım. Önce arka kanadından girdim. Ters ördüm. Şişimden ilmeğimi çıkarmıyorum. Daha sonra ön kanadından girdim ve ters olarak ördüm. 2 tane ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Ve sıra sonundaki 2 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Baştaki 2 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve 9 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 ilmeğimi ters olarak ördüm. Sondaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Bu sıramızda ilk tomurcuğumuzu yapacağız. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum.
4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir doluyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane ilmeğimi yine ters olarak öreceğim. İpim kendimden tarafta. Aynı şekilde arkadaşlar alt sıralarda ön yüzde yaptığımız gibi çoğaltacağız. Bir bu kanadından giriyorum. Ters olarak örüyorum. Bir ön kanadından giriyorum. Ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi şimdiden çıkarıyorum. Buradaki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ve buradaki ilmeğimin içerisine tomurcuğumu yapacağım. Tığımla giriyorum. İlmeğimi şimdiden çıkarıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Doluyorum. İlmeğimin gözeneğinin içerisine yarım trabzanlar yapacağım. 2 tanesinin içerisinden çıkıyorum. Tığımın üzerinde 2 tane ilmeğim var. Doluyorum. Tekrar her defasında 2 tanesinin içerisinden çıkıyoruz. Tığımızın üzerinde 5 tane ilmeğimiz birikene kadar 1, 2, 3 doluyorum. Tekrar 2 tanesinin içerisinden çıkıyorum. 4 tane ilmeğim oldu. Doluyorum. 2 tanesinin içerisinden çıkıyorum. 5 tane ilmeğim oldu. Tek seferde çekiyorum. Ve örmeden şişimin üzerine alıyorum. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kaldı. İlkini ters örüyorum. Sondaki 2 tanesini haroşa olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk 2 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 5 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, tomurcuk yaptığım ilmeğim bu. 2, onu da düz olarak ördüm. 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. 11 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Sondaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzümdeyim. Artık yapraklarımın kesmelerine başlayacağım. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak düz olarak örüyorum. Yani bir kesme işlemi yapıyorum. Daha sonra 7 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sıra sonunda yaprağıma ait 2 tane düz ilmeğim kaldı. Bunu da bu şekilde çapraz alarak 2 ilmeği düz olarak örüyorum. Bir kesme işlemi de buradan yapmış oldum. Yine burada çoğaltma işlemi yapacağım. İpim kendimden tarafta. Bir tane arka kanadından girdim, ters ördüm. Bir tane de ön kanadından girerek ters ördüm. Buradaki ilmeğimi de yine ters olarak örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sondaki 2 ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. 2 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmeğimi düz örüyorum. Ve 9 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıra sonundaki bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ön yüzümdeyim. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar 2 ilmeği birlikte alarak, bakın burada 2 tane yaprağıma ait düz ilmeğim var. İkisini birlikte alarak düz olarak örüyorum. Kesme işlemimi yaptım. 5 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıra sonunda yine yaprağıma ait 2 tane ilmeğim kaldı. Bu şekilde girip ikisini birlikte alarak kesiyorum. Yine çoğaltma işlemi yapacağız. İpim kendimden tarafta. İlk olarak arka kanadından giriyorum, ters örüyorum. İlmeğim hala şişimde. Ön kanadından giriyorum. Bir ilmek bu şekilde ters olarak örüyorum. 2 tane çoğaltma yaptıktan sonra da ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Ve buraya tomurcuğumu yapacağım. İlmeğime giriyorum. Şişimden çıkarıyorum. 2 tane zincirle yukarı çıkıyorum. Burada yaptığımız gibi yapacağız arkadaşlar. Doladım. İlmeğime girdim. 2 tanesinden çıkıyorum. Doluyorum. Tekrar 2 tanesinden çıkıyorum. 5 tane ilmeğim tığımın üzerinde birikene kadar aynı işlemi yapıyorum. 5 tane ilmeğim oldu. Tek seferde çekiyorum. Örmeden şişimi alıyorum. Arada bir tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Yine buradaki ilmeğimin içerisine bir tane tomurcuk yapacağım. İlmeğimi çıkardım. 2 tane zincirle yukarı çıkıyorum. Doluyorum. Her defasında 2 tanesini içerisinden çıkarak tığımın üzerinde 5 tane ilmeğim olana kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. 5 tane ilmeğim oldu. Tek seferde çekiyorum. Ve örmeden şişimi alıyorum. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kaldı. İlkini ters örüyorum. Sondaki 2 tanesini haroşa olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Baştaki 2 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi 4 tane ilmeğimi düz olarak öreceğim. 1 2 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. 7 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. Sondaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzümdeyim. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Baştaki 2 düz ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1 2 3. Yine burada da sıra sonundaki 2 tane yaprağıma ait düz ilmeğimi keseceğim. Bir önceki sıralarda olduğu gibi buradan giriyorum. Çapraz bir şekilde düz olarak örüyorum. Yine ilmek çoğaltacağız. Arka kanadından girdim ilmeğimi. Bir tane ters örüyorum. İlmeğim hala şişimde. Ön kanadından giriyorum. Bir ilmek daha bu şekilde ters örüyorum. Şimdi 3 tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 1 2 3. Bir tane ilmeğimizi düz örüyoruz. 2 tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonundaki 2 ilmeğimizi de yine haroşa olarak örüyoruz. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmekleri devamlı örüyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Baştaki 2 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. 5 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. 5 tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 1 2 3 4 ve 5. Sondaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Son tomurcuk sıramızı yapacağız. İlk ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Baştaki 2 ilmeğimi birlikte alarak düz olarak örüyorum. Kesme işlemimi yaptım. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yaprağıma ait son 2 ilmeğim kaldı. Buradaki ilmeğimi de yine birlikte alarak çapraz bir şekilde kesiyorum. Şimdi yine artırma yapacağız arkadaşlar buradan. Bu bizim burada yaptığımız son artırma işlemi olacak. İpim kendimden tarafta. Önce arka kanadından giriyorum. Ters örüyorum. Daha sonra ön kanadından giriyorum. Yine ters olarak örüyorum. Ve ilmeğimi şimdiden çıkarıyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi yine tomurcuğumu yapacağım. Alt sıralarda olduğu gibi arkadaşlar 2 tane zincirle yukarı çıktım. Ve aynı işlemi yapıyorum.
5 tane ilmeğim oldu. Tek seferde çekiyorum. Ve örmeden şişimi alıyorum. Arkadaşlar biz bu tomurcuklu yaprak modeliyle daha birçok örgü öreceğiz. Yaka videosunda bunun yapılışını zaten çok ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Bu videomda da yine bir tane anlatacağım. Aynı işlemleri dediğim gibi uygulayacağımız için bundan sonraki videolarda bu bölümü anlatmayacağım ama bu videolara atıfta bulunacağım. Buradan izleyerek yapraklarınızı oluşturabilirsiniz. Videoların tamamı izlenmiyor. Benim yüklemem çok uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden aynı şeyleri her videoda anlatmak çok gereksiz geliyor bana. Bu videoda son kez anlatacağım. Dediğim gibi bundan sonraki videolarda bu videolara atıfta bulunacağım. Buradan izleyip hazırlayabilirsiniz. Şimdi bir tane tomurcuğumuzu yaptık. 2 tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir tane ilmeğimiz düz olarak örüyoruz. Ve yine buraya da bir tane tomurcuk yapacağız. Aynı şekilde yapıyorum. 2 tane zincirle yukarı çıkıyorum, doluyorum. 2 tanesinin içerisinden çıkıyorum, doluyorum. Tekrar 2 tanesinin içerisinden çıkıyorum. 3 tane ilmeğim oldu. 4 ve 5. Tek seferde içinden çıkıyorum ve örmeden şişimi alıyorum. Bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sondaki 2 ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Tomurcuklarımızı bitirdik arkadaşlar. Toplamda 5 tane tomurcuk yaptık. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Yine baştaki 2 ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. 2 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bir tane ilmeğimizi ters örüyoruz ve 6 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. 2 3 4 5 ve 6. Burada 3 tane ters ilmeğimiz var. 3 tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz ve sondaki bir ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Ön yüzümüzdeyiz. Yaprağımızın artık ilmeklerinin tamamını kesip bir tane ilmeği düşüreceğiz. İpimiz ön tarafta. Kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Burada 3 tane düz ilmeğimiz var. 3 ilmeğe birlikte giriyoruz ve düz olarak örüyoruz. 3 tane ilmeği birlikte aldığımız için tek ilmeğe düşürdük. Artık burada artırma işlemi yapmıyoruz. 6 tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Bir tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Sıra sonunda 4 tane ilmeğimiz kaldı. 2 tanesini ters. Sondaki 2'yi de haroşa olarak örüyoruz. Örgümüzün yine arka yüzündeyiz. Baştaki 2 ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. 2 tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir tane ters örüyoruz ve 6 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Sonda 2 tane ilmeğimiz kaldı. Örgümüzün arka yüzündeyiz. 2 ilmeği birlikte alarak kesiyoruz düz olarak. Evet arkadaşlar, yaprak ve tomurcuk kurulumumuzu tamamladık. Bundan sonra da aynı işlemleri tekrarlayarak yapraklarımızı oluşturacağız. Bakın, başlangıç ilmeğimiz olan 7 tane ilmeğimiz kaldı yine şişimizde. Başlangıçta biliyorsunuz 7 tane ilmek atarak başlamıştım. Daha sonra hemen model kurulumuna geçmiştim. Şimdi yine benim ilmek attığım sırayı bu sıra olarak kabul ediyorsunuz. Daha sonrasında ne yaptıysam aynı işlemleri tekrarlayarak yapraklarınızı oluşturuyorsunuz. Videoyu tekrar başa alarak bunun için izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi toplamda 7 tane yaprağımız olana kadar aynı işlemleri tekrarlayalım. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, ben aynı işlemi tekrarlayarak toplamda 7 tane yaprağımı yaptım. Şimdi ilmek toplayacağız. Bu tomurcuklarımızın olduğu, yani ense kısmından, iç taraftan, buradaki haroşa dişlerimizin içerisinden 73 tane ilmek toplayacağız. Arkadaşlar, en sonki yaprağın ilmeklerinin tamamını kestikten sonra ipinizi kopartmayın. Ben şimdi farklı bir iple devam edeceğim çünkü benim ipim bitti. Şimdi bu alttaki haroşa dişlerden
girerek tığ yardımıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Ben şişle yapacağım. Bu şekilde toplam 73 tane ilmek alacağız. İlmeklerimizi bu şekilde toplayalım. Evet arkadaşlar, ense kısmında örgümün ön yüzünde tomurcuklarımın olduğu bölümde 73 tane ilmeğimi şişimin üzerine topladım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzümüzü ters olarak öreceğiz ve daha sonra önleri düz, arkaları ters olarak 10 cm uzunluğa gelene kadar herhangi bir artırma ya da eksiltme işlemi yapmadan mevcut olan 73 ilmeğimizi düz örgü olarak öreceğiz. Düz örgüyü zaten birçoğumuz biliyoruz arkadaşlar. Ön yüzü düz, arka yüzü ters olarak ördüğümüzde düz örgü oluşturuyoruz. Şimdi tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra kesim işlemlerimizi birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şişimdeki 73 ilmeğimi farklı hiçbir işlem yapmadan önlerde düz, arkalarda ters olarak tomurcuklarımdan sonra 10 cm uzunluğa gelene kadar ördüm. Sıra sayımda 28 ama lütfen sizler santimetre ölçüsünü baz alın. Ben 28 sırada 10 santimi yakalamışımdır. Sizler belki 30, belki 32, belki 24. O yüzden lütfen sıra sayısını değil, burada verdiğim santimetre ölçüsünü baz alın. Kaç sırada bu santimi yakalıyorsanız o kadar sıra örün. Şimdi kesme işlemimize başlayacağız. Şimdi 7 ilmek öreceğim. 2 ilmeği birlikte alarak sıra boyunca keseceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak düz olarak örüyorum. Bir kesme işlemi yaptım. Şimdi tekrar 7 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak düz olarak örüyorum. Bir kesme işlemi daha yaptım. Sona kadar aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. 7 tane ilmeğimizi düz olarak öreceğiz. 2 tane ilmeğimizi de birlikte alarak keseceğiz. 7 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Sona yakın bir yere kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Sona yakın bir yere kadar aynı işlemi tekrarladım. 7 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 tane ilmeğimi birlikte alarak kestim. 7 düz ördüm. 2 tane ilmeğimi birlikte alarak kestim. Şimdi en son burada da arkadaşlar 7 tane düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak kestim. Şimdi yine aynı şekilde 7 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sonda 3 tane ilmeğim kaldı. 7 tane düz ördüm. 2 tanesini birlikte alarak kesiyorum. Sonda kalan ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kesimlerimizi hep örgümüzün ön yüzünde yapacağız. Arka yüzümüzde var olan ilmeklerimizi farklı bir işlem yapmadan sadece ters örgülerle öreceğiz. Arka sıramızı ters olarak tamamlayalım. Arka sıramı ters örgülerle tamamladım. Şimdi yine ön yüzümüzde kesim yapacağız. Arkadaşlar, kesimi bir kez daha göstereceğim. Sonra aynı şekilde devam edeceğiz. Sadece kesim sıralarımız değişecek. Onun dışında aynı işlemi yapacağız. Bir önceki sırada 7 tane örüp 2 ilmeği birlikte alarak kesmiştik. 7, 6, 5, 4, 3, 2 olarak gidecek. Şimdiki sıramızda 6 tane ilmeğimizi düz olarak öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeği birlikte alarak kesiyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düz ördüm. 2 ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Arkadaşlar, kesim işleminin artık anlaşılır olduğunu düşünüyorum.
Videoyu gereksiz yere uzatmayayım. Sizler de sıkılmayın. Dediğim gibi kesimlerimizi aynı şekilde yapacağız. 7, 6, 5, 4, 3, 2 olarak. İlk kesim sıramızda 7 ördük, 1 kestik. 7 ördük, 1 kestik. Arka sıramızı ters örgülerle tamamladık. Bu sıramızda da 6 öreceğiz, 1 keseceğiz. 6 öreceğiz, 1 keseceğiz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağız. Arka sıra tamamen ters örgü. Ön yüzümüze geçtiğimizde bu defa 5 tane öreceğiz, 1 tane keseceğiz. 5 ör, 1 kes olarak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Arka sıra ters örgü. Daha sonra 4 tane öreceğiz, 1 tane keseceğiz. 4 tane öreceğiz, 1 tane keseceğiz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağız. Arka sıra ters örgü. Bu defa 3 tane ilmeğimizi öreceğiz, 1 tane keseceğiz. 3 ör, 1 kes olarak sıramızı tamamlayacağız. Arka sıra yine ters örgü ve son kesim sıramızda da 2 tane öreceğiz, 1 keseceğiz. 2 ör, 1 kes, 2 ör, 1 kes olarak sıramızı tamamlayacağız. Şimdi tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, ben kesim işlemimi tamamladım. En son 2 tane ördüm, 1 tane kestim, 2 tane ördüm, 1 tane kestim ve sıramı o şekilde tamamladım. Arka yüzümü de yine ters olarak ördüm. Şu an toplam ilmeğim kaç tane sayayım? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. 25 tane ilmeğim var. Kesimlerimize yine devam edeceğiz. Bu defa bir tane örüyoruz, bir tane kesiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Bir ör, 2 ilmeği birlikte alarak bir kes. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bir ör, 2 ilmeği birlikte alarak bir kes. Bir ör, bir kes, bir ör, bir kes, bir ör, bir kes. Sonda bir tane ilmeğim kaldı. Düz olarak örüyorum. Bu son kesim sıramızda örgümüzün arka yüzünde de kesim yapacağız arkadaşlar. Arka yüzümüzde olduğumuz için ilmeklerimizi ters olarak keseceğiz. 2 ilmeği birlikte girdim. Ters olarak kesiyorum. Bu defa aralarda ilmek örmüyoruz. Direkt kesmeye başladık. Baştaki 2 tane ilmeğimi ters olarak kestim. Tekrar 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. Ters olarak örüyorum. Tekrar 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. Ters olarak örüyorum. İkişer ikişer alarak ilmeklerimizi kesiyoruz. Arada ilmek örmüyoruz. Sonda bir tane ilmeğim kaldı. Bunu da ters olarak örüyorum. Şu an şişimde 3, 6, 9 tane ilmeğim var. Şimdi arkadaşlar kesim işlemine başladığımız yere kadar ufak bir dikiş işlemi yapacağız. Ben tığ ile dikeceğim. Şimdi önce burayı bir büzelim. İpimi biraz uzun bırakarak kestim ve iğneme ipimi taktım. Şimdi buradaki ilmeklerimizi iğnemizin üzerine alıp ipimizin üzerine aktaracağız ve burayı büzeceğiz. Daha sonra çok kısa bir dikiş işlemimiz olacak arkadaşlar. Bu eksiltme yaptığımız, yani kesme yaptığımız yere kadar ufak bir dikiş işlemi yapacağız. İsterseniz iğneyle yapabilirsiniz bu işlemi. İsterseniz benim gibi tığ ile yapabilirsiniz. İpimizin bulunduğu kısımdan ilmeklerimizi iğnemizin üzerine toplayalım. 9 tane ilmeğimiz vardı. Burayı büzelim. Şimdi örgümüzün arkasından dikiş işlemimizi yapacağız. Kesme işlemine başladığımız yer çok belirgin arkadaşlar. Buraya iğnemi takıyorum. Şimdi bu bölüme kadar tığ ile örgümün ters yüzünden dikeceğim. Ekstra ip takmıyoruz arkadaşlar. Büzdüğümüz ipimizle dikeceğiz. Bu şekilde karşılıklı giriyorum ve kaydırma yöntemiyle dikiyorum. Çok muntazam oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Ve sökülmesi de çok kolay. Yani yanlış yaptığınız zaman çok rahat bir şekilde örgü söker gibi sökebiliyorsunuz.
Karşılıklı giriyorum ve kaydırıyorum. Sadece o bölüme kadar dikeceğiz. Tamamını dikmiyoruz. Şimdi kordon bağcığımızı yapacağız. Ön yüzümüzden kontrol edelim nereye kadar dikmişiz. Bakın arkadaşlar, kesmeye başladığım yere kadar diktim. Şimdi bir iki tane zincirle sabitleyelim. Arkadaşlar, şimdi hem kordon bağcığımızı yapacağız hem de dikiş dikmediğimiz bu düz örgümüzün bulunduğu yere dikişsiz bir şekilde biye çalışması yapacağız. Bunu tüm şapkalarınızda kullanabilirsiniz ya da yapacağınız biye çalışmalarında dikişsiz bir şekilde muntazam bir görüntü sağlayabilirsiniz. Bütün şapkalarımda biliyorsunuz bu yöntemi kullanıyorum. Benden sonra birçok arkadaşımız da kullanmaya başlamış. Gördükçe de mutlu oluyorum. Bu arada arkadaşlar, kordon bağcık yapımını yukarıdaki videomda ayrıntılı bir şekilde anlattım. Dilerseniz oradan da izleyebilirsiniz. Hem şişle hem de tığ ile yapımı var. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi şişle hemen birkaç sıra yapacağım. Şişime 4 tane ilmek attım. Bu şekilde kaydırıyorum. İpim en sondaki ilmeğimin arka tarafında. Sadece düz örgüyle devam ediyoruz arkadaşlar. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi tekrar ilmeklerimi bu tarafa kaydırıyorum. İpim yine en sondaki ilmeğimin arka tarafında. Yani burada olması sizi yanıltmasın, burada olması gerekiyor. Tekrar en baştan itibaren ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Hep aynı işlemi yapacağız. Kaydırıyorum. İpim yine en sondaki ilmeğimin arkasında. Düz olarak örüyorum. Arkadaşlar, bu şekilde aynı işlemi tekrarlayarak kordon bağcığımızı yapalım. Bu bir tarafın bağcığı olacak. Daha sonra biye çalışmamızı yapacağız. Bu tarafın bağcığını biye çalışmamızı bitirdikten sonra yapacağız. O yüzden bunun bir tarafın bağcığı olduğunu unutmayarak istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapalım. Daha sonra birlikte devam edelim. Kordon bağcığımı istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. İlmeklerimi yine şişimin ucuna kaydırdım diğer tarafa. İpim en sondaki ilmeğimin arka tarafında. Bu defa 3 tane ilmeğimi öreceğim. 4. ilmeğimle bir yem yapacağım. Buradan ilmek alarak birlikte örüp keseceğim. Şimdi baştaki 3 tane ilmeğimi yine kordon örermiş gibi örüyorum. 1 2 3. Sonda bir tane ilmeğim var. Bu ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Ve tomurcuklarımdan hemen sonraki bu kenardaki düz ilmeklerden alarak birlikte keseceğim. Şu şekilde girdim. Bunu da şişime alıyorum ve 2 ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Şimdi bu 4 tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Yine baştaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 4. ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Buradaki ilmeklerin tamamını şişinize toplayıp da bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da böyle tek tek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben birazdan toplayacağım tamamını. Şimdi buradan 2 tane ilmek kaldırıyorum. Bu kenar bitişlerini haroşa yaparsanız o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Haroşaları almanız belki daha kolay olabilir. Bu şekilde karıştırırım derseniz bitişlerinizi haroşa olarak yapın. Tekrar buradaki örmediğim ilmeğimi diğer şişime aldım. 2 ilmeği birlikte giriyorum. Düz olarak örüp kesiyorum. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi tekrar 4 tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. İpim en sondaki ilmeğimin arka tarafında. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1 2 3. 4. ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Buradan hemen alttan bu şekilde ikili ilmeğimi kaldırıyorum. Yani tek kanadını almıyorum arkadaşlar. İkili dediğim 2 kanadını birden alıyorum. Bu şekilde ilmeğimi tekrar örmeden aldığım ilmeğimi bu tarafa alıyorum.
2 ilmeğe giriyorum ve birlikte alarak kesiyorum. Bir kez daha göstereyim. 4 tane ilmeğimi diğer şişime alıyorum. 3 tanesini düz olarak örüyorum. 4. ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Yine bir yandan alttan tek kanadından değil, iki kanadından birden girerek ilmeğimi kaldırıyorum. Örmediğim ilmeğimi tekrar bu tarafa alıyorum ve kaldırdığım ilmeğimle birlikte alarak kesiyorum. Tekrar 4 tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. 3 tanesini düz olarak örüyorum. 4.'yü örmeden şişime alıyorum. Yine bir yandan alttan ikili ilmek kaldırıyorum bu şekilde. Örmediğim ilmeğimle birlikte alarak kesiyorum. Arkadaşlar birimizi bu şekilde düz örgümüzün başlangıç yerine kadar yapalım. Bu şekilde bir görüntüsü olacak arkadaşlar. Yani muntazam şapkalarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi ben tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, son bir ilmeğim kaldı. Onu da aynı şekilde keseceğim. 3 taneyi ördüm. 4. ve 5.'yi birlikte alarak kesiyorum. Kordon bağcığa geçiş yapacağım için şişimi değiştirdim arkadaşlar. Şimdi yine şişimizde 4 tane ilmeğimiz var. Aynı şekilde kordonumuzu yapacağız. Bu şekilde ilmeklerimizi kaydırıyoruz. Diğer uca ipimiz en sondaki ilmeğin arkasında düz olarak örüyoruz. İlmeklerimizin 4'ünü. Şimdi yine kaydırıyoruz. İpimiz hep en arkadaki ilmeğin arkasında. Bu lütfen sizi yanıltmasın. Bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Ters falan yaptığınızı düşünmeyin ya da hata yaptığınızı. Bu şekilde yapmazsanız kordon bağcık olmaz o. Şimdi diğer bağcığımın uzunluğuna gelene kadar aynı şekilde devam edeceğim. Ben tamamlayıp şapkamın son haliyle geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yaş şapkamız son haliyle hazır. Buradaki yaprakların sayılarını azaltıp çoğaltarak istediğiniz yaş gruplarına göre hazırlayabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.